He ai ki ngā whānau, nā rātou nei te rautaki whakamomori a Kawerau i tuhi, ko tētahi o ngā tauāraitanga nui ko te ngākau horokokū o ngā tari kāwanatanga ki te kōrero ki a rātou anō. I roto i te 18 marama, 12 ngā tamariki o Kawerau i mate i ō rātou anō ringa, ā, kāre te hapori i te hiahia kia haere tonu tērā tūāhuatanga. Kei Kawerau a Ngāhuia Wade. E 2 tau ki muri i whakamate te tama a Michelle Elliott i a ia anō, engari kua puta te māmā ki te ao mārama. My son's put me on this pathway to help others and it's not only myself helping others, it's all these other ones out there as well. It's giving people hope. Ko ngā tūmanako o tēnei hapori Kai tēnei mahere rautaki, ko ngā hua ō-roto ko ngā āhuatanga ki te whakakore i te mate whakamomori, ko te tiaki hoki i ngā whānau kua whakarērea e tēnei momo mate. Ko te mea mīharo o tēnei kaupapa, kei reira nā tāngata tonu o tēnei hāpori e whakarite ana i tēnei kaupapa. Nā reira me kī, Nā te hāpori, mā te hāpori tēnei, tēnei mahere rautaki. Ko tētahi o ngā take o mua karekau ngā rōpū kāwanatanga i te kōrero ki a rātou anō. Nā whai anō te pātai, ka pēhea rātou ināianei? Being an outsider looking in we didn't see happening because if they can't work together how can they work for us? Ko tēnei kaipakihi wai hoki tētahi e tautoko ana i te kaupapa. They saw the traumatic feelings that they all had with regard to to what happened and so if there's any way in which we can help. Me tēnei tūru nā tētahi kaitoi o konei i waihanga. And you know what, I call this the tautoko seat. Hei āpōpō ki konei ka whakarewaina te mahere e Minita Tāriana Tūria. Ngāhuia Wade, Te Karere.